Mwa tsatane madzulo wano kukufikani kuchokera kuno ku kanema wano wa Times, ndipo madzulo wano muli ndine Brian Banda, koma poyamba pankhanizi nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino wati ndi wokondwa ndi mmene zokambirana zokhudza malonda amafuta a galimoto zayendera. Boma la United Kingdom lapereka ndalama zothandizira kukweza maphunziro mdziko muno. Ndipo munkhani zina akaidi anathambitsa mafunso a polisi ndi amabwalo a milandu za ufulu wawo. Tili ndi nkhani zimenezi kuphatikizanso zina ngati mungathe tikhale limodzi madzulo ano. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati ndi wokondwa ndi mmene zokambirana zokhudza malonda amafuta a galimoto zayendera mdziko la United Arab Emirates. Achakwera anena izi pa bwalo la ndege la Kamuzu ku Lilongwe pomwe amafika mdziko muno. Taonga Sabola wadzandiripoti. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera adanyamuka mdziko muno sabata yatha kupita ku Abu Dhabi mdziko la United Arab Emirates kukakambirana ndi mtsogoleri wa dziko limenelo nkhani zokhudza malonda amafuta a galimoto. Ndipo polankhula ndi olemba nkhani pa bwalo la ndege la Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe, Achakwera anati ndi wokondwa chifukwa zokambiranazo zayenda bwino. Ine ndine wokondwa kwambiri chifukwa mkumano wathu ndi a president komanso akuluakulu boma la UAE wakhala mkumano wabwino kwambiri. Nkhani yayikulu imene ndinapitira ndi amafutayi, koma takambirananso zina ndi zina kuti mgwirizano wathu sangokhala wokhudza mafuta awa komanso kukhudze zinthu zina zokhudza anthu a business amene akhoza kubwera kudzachita mabizinesi awo kuno kwathu. Cholinga chakuti nkhani ya zachuma ndi nkhani ya zamafutazi zikhale zakuti zakhazikika, ndipo tilibenso vuto kutsogoloku. Tere kutsopano mpongofunika anthu athu ayenderere zimenezi kuti zikhazike bwinobwino. Pali pano palibe vuto lilonse. Ndakondwera kwambiri kuti tsopano zimenezi zikhala mchimake. Iwo anati kupatula nkhani ya mafuta a galimoto anakambirananso ndi akuluakulu a dziko limenelo nkhani zokhudza malonda. Miyezi iwiri yapitayo dziko la Malawi lakhala likuvutika pa nkhani ya mafuta a galimoto zomwe zinachititsa kuti m'malo momwetsera mafuta mukhale mizere italiitali. Tili pa nkhani ngati yomweyi, National Oil Company NOCMA yati kusowa kwa mafuta a galimoto kumene kwayambiranso mdziko muno ndi chifukwa cha mpungwepungwe omwe uli ku Mozambique. Mneneri wa kampani Raymond Likambale wati pakadali pano akugwiritsa ntchito dziko la Tanzania lokha pobweretsa mafuta mdziko muno. Nkhani yonse ili ndi Isaac Salima. Dziko la Mozambiki mwakhala muli mpungwepungwe kusatira kusakhutira ndi zotsatira za chisankho cha mtsogoleri wa dziko chimene chidachitika mwezi wa Okutobala chaka chino. Ndipo izi malinga ndi amene amayankhulira kampani ya NOCMA Raymond Likambale zakhuza nkhani yakayendetsedwe ka mafuta a galimoto mdziko muno. Likambale ati dziko lino pakadali pano likudalira njira imodzi pamene galimoto zonyamula mafuta zikumazira mdziko la Tanzania. Monga amalawi akudziwa, kwakhala kuli zionetsero kutsatira zisankho zimene zinali ku Mozambiki, ndiye zimenezi zinachita affect kubweretsa kwathu kwa mafuta mdziko muno. Panopo ndiye kuti njira imeneyi idalira kwambiri ndi ya Tanzania imene ibweretsa mafuta mdziko muno. Komabe ife ngati NOCMA tikuchita chilichonse ndithu chotheka kuti mafuta awakhalepo. Ndiye chimene tachita pano, matraki onse a Malawi amachoka ku Tanzania tapanga kuti azipita onse ku Blantyre. Ndipo palinso mafuta ena amene tichotsa ku Lilongwe kuti azipita ku Blantyre yako. Tukamba pano mathanka okwanira 10 a petro afika kale ku Blantyre. Izi zitipitiriza kuchita mpaka na ku Mozambiki zinthu zitakhala bwino. Vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto mdziko muno layambiranso kumathero a sabata yathayi pamene anthu oyendesa galimoto ayambiranso kuvutikira kwambiri kuti apeze mafuta awa. Izi zikuza pamene anthu mdziko muno kwa miyezi iwiri tsopano akhala kuvutikira mafuta a galimotowa.
akuluakulu ati vutoli mwazina limalinga ndi kusowa kwa ndalama zakunja mdziko muno. Mtsogoleri wa dziko linoyi pamene ankayankhula ku mtundu wa Malawi sabata ziwiri zapitazi adati vutoli lipitirirabe pakatipa pamene iwo akusakasaka njira zimene angachite pofuna kuthetsa vutoli. Mtsogoleri wa dziko linoyu adali mdziko la United Arab Emirates kumene amakakambirana njira yakuti dziko lino lizigula mafuta galimotowa kuchokera mdzikolo. Kunali mkoke pamene akaidi anathambitsa ndi mafunso akuluakulu amabwalo a milandu komanso a polisi pa nkhani za ufulu wawo. Izi zinachitika pamwambo okumbukira tsiku la ufulu wa anthu omwe unachitikira pa ndende ya Blantyre. Kumeneko kunapita Thomas Kachere. Mmodzi mwa akaidi yemwe akhalitsa pa ndendeyi Ashok Skachotsa anapempha kuti anthu okalamba odwalika komanso omwe akudwala matenda ammalingaliro aganiziridwe pokhululukidwa zilango. Akachotsa omwe anayimira akaidi anzawo anadabwanso kuti nchifukwa chiyani mabwalo a milandu amatenga nthawi yayitali asanamalize milandu. Chifukwa munomu muli anthu anamangidwa 30 years 40 years kuchotseredwa kuja amangomva zimene zimapangisa kuti moyo wawo wa ndende ukhale upeteka kwambiri. Mkulu wa bungwe la Center for Human Rights Education Advice and Assistance CREA Victor Mhango anati ena mwa mayankho kumavuto omwe ndende zikukumana nawo mdziko muno ndi kukhala ndi lamulo latsopano loyendetsera ndende. Takhati mayankhula kwa nthawi yayitali kunena kuti tiyenera kukhala ndi lamulo la nyuwani loyendetsera prison kapena tinene kunena kuti Correction Service Act. Padakali panopa timayembekeza kuti parliament ikambirana bill imene ilipo kunena kuti ndicholinga chonena kunena kuti mwina mwake ikhale lamulo. Yankho la kuti anthu azitulusidwa msanga lili mkati mwa bill imeneyo imene timanena kuti parole system imene imarola kuti anthu amene asinthika atha kupita kunyumba ndithu kuti akapumule. Zonsezi zili mkati mmene momo. Mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi yomwe imemira boma pa milandu a Josephine Gwaza anati tsikuli linali lofunikira kwambiri kamba kuti anali ndi mwayi omva madandaulo anthuwa. Kwambiri timafuna timve kwa iwowo osati apange address iyayi. Mafuna timve their concerns zokhuza ufulu wawo. Ndipo mu kulankhula kwawo ma issues amene tinaona kuti anapanga raise kwambiri. Number 1 inali ya pardon. Even though pardon si ufulu wawo komano anaibweresa mu light yonena kuti are moving towards a reformed prison and prisoners amatha kusintha. So they made their plea on pardon kuti aziganizilidwa makamaka ma prisoners amene ali akuluakulu odwala kwambiri komanso amene sali stable ali mentally stable ali mutu mosa yenda bwinobwino molongosoka. Mukulankhula kwake mkulu woona za ndende mchigawo chakumwera Zacchaeus Mbawa anati nthambi ya ndende ikuyesetsa kulemekeza maufulu a anthu kuphatikiza anthu omangidwa. Mwambowu omwe unabweretsa pamodzi amabwalo a milandu a polisi komanso omenyera maufulu a anthu unakonzedwa ndi mabungwe a CREA komanso Irish Rule of Law International. Ndipo apolisi mdziko muno ati ndiwokonzeka kukhwimitsa chitetezo maka munyengo ya chikondwerero cha Christmas ndi chaka chatsopano. Witness Chipwere walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Feston Malekezo. Poyankhula lachiwiri wachiwiri kwa wamkulu wofalitsa nkhani za apolisi mdziko muno Ahale Namwaza anati pa nthawi yachisangalaloyi iwo azaonetsa kuti apolisi ali m'malo onse mmene mmachitika kawirikawiri za upandu kuti zisachitike. Anamwaza anati pakadali pano chomwe akuchita ndi kulimbikitsa nthambi yawo ya ukazitape ndi cholinga choti nthawi yachisangalalo ikafika azathe kukwaniritsa kuthana ndi chilichonse chophwanya lamulo. Ndithu tugwitsa ntchito ndondomeko zosiyanasiyana ndithu ndi apolisi kwamwaza malo osiyanasiyana mmene ifeyo tikuona onena kuti mumakhala mwina chiopsezo ngati mwina chachitetezo komanso kuti mwina timatengera ndi mbuyomu kuti takhale kugwira ntchito ndi timakhala ndi mwina mthenga woti mwina malo awo pamachitika zakuti malo pamachitika zakuti kuti tichiteteze tikuyenera tipange chonchi
nde tikhandi tuti kwa mwaza apolisi mo malo osiyanasiyana kuti akhoza kumagwira ntchito masana maso usiku. woyankhulirapo pa nkhani zokhuza chitetezo a Sheriff Kaisi anati nthawi yachisangalalo chitetezo cha dziko chimavuta popeza kuti anthu ambiri amakhala kuonesa makhalidwe ophwanya malamulo monga kuyendesa galimoto mosatsatira malamulo. Ndizoona ndithu kuti pamene nthawi zonse tikamafika ku nthawi yachisangalalo ngati za Christmas ndi zina zotero ngozi zimakhala zikuchuluka kwambiri Malawi chamakamaka amakhala ngati kuti nzotsatira zakuti anthu ambiri pa nthawi imeneyi amaona kuti ndiye nthawi yoti aledzere komanso akaledzera choncho kumakayendetsa galimoto m'misewu mosasamala zimene mwina imachita ngozi kuononga moyo wawo wa iwo komanso mwina kugunda anthu m'misewu mukuononga miyoyo ya anthu mwina osalakwa. So tinene pano kuti ngati apolisi alonjeza mtundu wa Malawi kuti ali nzoyenerera kugwiritsa ntchito ngati zipangizo zoyezera speed kuti anthu asamathamange kwambiri komanso kuyeza anthu akuti ngati munthu waledzera kapena ngati munthu wamamowa zimene zithandizire kwambiri ndithu. Posachedwa apa apolisi anagula zipangizo zodziwa ngati munthu wamamowa pomwe akuyendesa galimoto komanso makamera amene amadziwa pomwe galimoto zikuthamanga mopyola muyezo. Namiwawa Private Primary ku Blantyre yapereka thandizo la ndalama komanso katundu wa ndalama zoposa 500,000 kwa msungwana wa zaka 13 Chisomo Nkwapatira yemwe ali ndi vuto la mtima. Izi zikutsatira nkhani yomwe Times idatulutsa yokhudza msungwanayu sabata ziwiri zapitazo. Mmodzi mwa akuluakulu pa sukuluyi a Philip Mark Kasokomera wati thandizoli anasonkherana atamva nkhani ya mtsikanayu pa kanema wa Times. Daniel Zimba walemba ripoti. Nkhani ya Chisomo Nkwapatira yemwe akuvutika ndi vuto la mtima ndipo akusowekera thandizo kuti apite ku chipatala ku India kapena ku Tanzania inaulutsidwa pa kanema wa Times kudzera mu program ya It Can Be You. Malingana ndi akasonekera kugwirana manja pothandiza anthu omwe ndi osowa mdziko muno ndi chinthu chabwino chomwe mbali zonse zokhuzidwa zikuyenera kuchita limodzi. Ndiye Namiwawa private school itamva zimenezi tinakhudzidwa kwambiri ndipo tinauza makolo aku Namiwawa private school za vuto la Chisomo. tinapempha kuti athandize mmene angathere ndi chilichonse chimene angathe kuti Chisomo athandizike, ndipo mosanyozera konse makolo anabweretsa zithandizo zawo zosiyanasiyana zimene tabweretsa pano. Ndiye tipemphebe mabungwe anthu ena akufuna kwabwino kuti abwere ndithu amuthandize Chisomo kuti vuto lakero likhale kuti latha. Ophunzira pafupifupi makumi awiri 20 ndiwo anapereka thandizoli kwa Chisomo ndipo anamufuniranso mafuno abwino pamene nyengo ya chisangalalo cha Krismasi komanso chaka chatsopano zayandikira. Mauda Kazembe ndi mmodzi mwa ophunzirawa. Mulungu amutetezere ampase zinthu zake zosowa azimuyang'anira kutetezera ndi kunchirisa. Dziko tathokoza. Ndipo kumbali yawo mayi a Chisomo a Zainab John anathokoza kamba kathandizoli lomwe anati laza munthawi yake. Iwo anati kusowekera zinthu komanso ndalama zothandizira kusamala moyo wa Chisomo ndi vuto lalikulu lomwe akhala akukumana nalo ndipo akanakonda mtsikanayu atapeza thandizo kuti akathandizidwe kunja kwa dziko lino. Vuto la mtima lasokoneza kwambiri moyo wa Chisomo yemwe pakadali pano zina mwa ziwalo za thupi lake sizikugwira bwino ntchito zake. Kuonera nkhani mwa tsatanetsatane madzulo wano kukufikani kuchokera kuno ku kanema wano wa Times. Tili ndi nkhani zina zambiri posachedwa apa. To all our believers, to the Niger Gunners of Club Road, all you Artetas of Africa, of Accra, of Maputo, of Oimbo, the legends of legends down Lusaka way. We hear you. Now hear us. Obrigado. Talo. Betway, the official global betting partner of Arsenal. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in. Specially formulated to chase away pain and bring back the smiles.
uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not as sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Boma la United Kingdom lapereka ndalama zokwana 90 billion kwacha pofuna kutukula maphunziro mdziko muno. Nduna ya zachitukuko ya dzikolo Annelies Dodds ndiye yalengeza izi pa sukulu ya primary ya Mseru mboma la Lilongwe. Pemphero Malimba akusimba zambiri mu ripoti. Dodds anati thandizoli limene ndi la zaka zisanu likhudza kuchulukitsa chiwerengero cha ophunzira amene akupindula ndi luso lakutsa masamu, kuthandiza ophunzira achitsikana okwana 1500 ndi thandizo la ndalama zolipira maphunziro awo ndi kupititsa patsogolo chilopereka chakudya kwa ophunzira madera ena. Iwo analengezanso kuti boma la dzikolo lipereka ndalama zokwana 2.5 million pounds kuti zithandizire popewa zotsatira zodza kamba ngozi zogwa mwadzidzidzi. Iwo atsindika kuti thandizo lomwe dzikolo lapereka likuonetseratu zachidwi chawo chopititsa patsogolo chitukuko mdziko muno. Mmodzi wa akuluakulu kunduna za maphunziro Alecho Chimbwere Phiri anayamikira boma la dzikolo pa chidwi chake chopitiriza kuthandiza dziko lino pa maphunziro. Zoonadi mbali ya ana amene ali ovutika kupena umalephera sobwera ku sukulu ndiyo kuti tikulimbana nayo ndithu, ndipo chithandizo chomwe alongosola kunena kuti aonjezeranso pa programu yathu yomwe tili nayo kale yodyetsana ku sukulu, yomwe amalandira phala mmamawa, yomwe pakali panopa masukulu tili chama 45% yomwe ili nambala yaing'ono. Tikufuna sukulu iliyonse ifikiridwe ya primary, ndipo kunena kuti atithandizanso kumbali imene kuti tifikire masukulu ena ndi chinthu chomwe ife tikuyamika kwambiri, chifukwa sukulu ino imalandira koma pali masukulu ambiri ozungulira amene salandira, nde tikufunika tifikire zimene. Dodds anayendera sukuluyi kumene boma la dzikolo likuthandizira pa ntchito yotukula maphunziro amasamu ngati mbali imodzi ya ubale pa nkhani ya maphunziro pakati pa dzikolo ndi dziko la Malawi. Iwo ali mdziko muno kwa masiku atatu kumene akuyendera ntchito zosiyanasiyana zimene boma la dzikolo likuthandizira dziko lino. Bungwe la Malawi Coalition of Kabaza Stakeholders and Associations lalimbikitsa eni njinga za moto za Kabaza kulembetsa njinga zawo mu kaundula wa boma. Pempholi likudza nduna ya zachuma a Simplex Chichola Banda itauza nyumba ya malamulo kuti bungwe lotolera misonkho la MRA liyamba kulemba njingazi pa mtengo wotsika. Feston Malekezo akufotokoza. Poyankhula ku nyumba ya malamulo Chichola Banda anati kusintha kwa ndalama zimene anthu oyendesa njinga za moto wa maina azipereka kwadza kamba kapempho limene linaperekedwa ndi bungwe la Makokasa. Poyankhula pa msonkhano umene bungwe la Makokasa linakonzera eni njinga za moto Mzuzu, anati njinga zimene zikuyenera zilembesedwe nkuphatikizirapo zimene zinalowa mdziko muno mopanda chilolezo. Amalabu anati kwa njinga zazing'ono kuti zilembesedwe eni azifunika kupereka ndalama zokwana 55,600 kwacha, ndipo njinga za moto zazikulu zizitipira ndalama zokwana 77,400 kwacha. Ndondomeko yolembesa njinga za moto zikatsegulidwa ikhalepo kwa miyezi 6. Kuti muyangane Malawi muno njinga zimene zilipo zambiri 90% ndizoti zinazembesedwa kumene kubwera muno chifukwa tikuvutika kuti tipite ku MRA fa njinga kuti agula malamu muno sumavutika nayo umaita kuja ukapangetsa kile mina anapanga kale sokiria fa za muno makati already create. So timene tulikamba apazi zimene zonse zimene zinachoka kuchene ku Tanzania yazo zimene zinachoka Mozambique izo zimene zodusama Mozambazo zimene tukankhula pano. Poyankhulapo mmodzi wa akuluakulu a polisi woyang'ana za pansewu ku Mzuzu a Christopher Chimatiro anati kukwera njinga za moto zimene zosalembesedwa nkoopsa popeza kuti mwazina ikasowa njovuta kupeza. Imakhala povuta pakakhala kuti china chake chachitika kuti ngati ife ya polisi tidziwe njinga ichi chifukwa imakhala kuti nangasi ilibe malambala ilibeso china chilichonse chimene ili mukaundulamo. Mawu ake mmodzi wa akuluakulu ona za pansewu ku nthambi ya Road Traffic and Safety Services a Clement Chipande
anati iwo ndokonzeka kuyika mukaundula wawo njinga za moto zonse zimene zili mdziko muno. Tilikale ndi system ya mobile matis imene imatithandiza kuti titha kunyamuka ukafikira anthu mwina ma district mawo kapena malo amene ali kutali kwambiri ndi ku regional office yathu yomwe tinayo padakali pano. And tilikale ndi experience imene chifukwa tinayamba kale kugwiritsa ntchito tapangapo register anthu ena ku madera ngati ku Eutin ku Embangweni using the same system ya mobile matis. Pa nkhani ya chiphaso choyendera, bungwe la Makukasa lati lakambirana ndi eni sukulu kuti mamembala awo azilipira 100,000 kwacha imene nkuphatikizirapo chiphaso choyendesera njinga za moto pa nsewu. Kampani ya Nico Passions yatsindika kufunika koyamikira ogwira ntchito ngati njira imodzi yowalimbikitsa. Mkulu wa kampani Gerard Chima wanena izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo wokondwerera kudzipereka kwa anthu asanu amene agwira ntchito ku kampani kwa zaka 10. Thomas Chilaya anali nawo pamwambowu ndipo watitumira ripoti koma akuwerenga madzulo ano ndi Benedetta Mia. Achaima ati kuyamikira anthu ogwira ntchito kuli ndi kuthekera kolimbikitsa chikhalidwe chodzipereka komanso kuchita bwino pa ntchito. Tinafuna kuti athokoze amene akugwira ntchito chifukwa amene mkuziwa ngati zinthu zozikuyenda ndi chifukwa cha amene akugwira ntchito. Tinafunika kuti tiathokoze mwapadera. Ndiye timathokoza ogwira ntchito 5. Ndiye ifeyo tinayang'ana kwambiri pamene timagwirira ntchito kuti tisangalase makastoma athu. Tachita introduce zinthu zingapo zoti makastoma athu athe kuona kusintha malinga ndi mene tikuwasamalira chuma chawo cha pension. Tachita introduce ma digital platform kuti athe kumalumikizana ndife kuzera pa mafoni, makompyuta, pa intaneti kuti zambiri azitha kuziona pamene popo. Mmodzi mwa olandira mphotho a David Ntenda ayamikira kampani yawo powazindikira. Chinsinsi changa kwenikweni kuti ndifike 10 years chinali kukhala ndi chidwi pa zimene ndikufuna moyo wanga plus kukhala osindikira pa zimene ndikufunazo pa anthu ena ogwira ntchito. Chimene ndingapemphe ndi azikhala anthu ozindikira zimene akufuna moyo wawo kuti athe kupanga achieve chimene afuna kupanga achieve. Ena mwa omwe alandira mphotho pa tsikuli ndi amwawi Nkhonjera, a Robert Monjeza, a Chimwemwe Soole komanso a Erita Chikwiri. Nkhani imeneyi tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano, koma tisadasiyane na inso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino wati ndi wokondwa ndi mmene zokambirana zokhudza malonda amafuta galimoto zayendera ku Abu Dhabi. Boma la United Kingdom lapereka ndalama zothandizira kukweza maphunziro mdziko muno, ndipo akaidi akuti anathambitsa mafunso a polisi ndi amabwalo a milandu pa zamaufulu wawo. Nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndi zomwezi. Ndine Brian Banda, tikufunireni usiku wabwino.